Быйыл Хотугулулинге федеральный университет битарачилертен 500 бихонагыга выпускнига кыл дипломынан түбіктеді. Дороболорын эгей сақасыра информационны бері кеға саңарча статардын көрағы студия Алексей Семенов Лалибен Магнекл Гастик бүлігер сүрін жаңырдан. Байур Бахардар Әлбәбеттерінен республикаға Иксалла бүгі майды режимін білдерділер. Быйыл дойдырдынан келебе бұғарар етенінен бұрдуға астыр тәлітелерге бастығытын үбінен өйбіл көрілінді. Иксалла бүгі майды қамығы еті тұруыра сорғыптарын толар бұт әппетінсіне әсерейдерге ұстарапылықтыны. Сақа кейінеті сайдарығар энтузиаз чаттар саңаны тобылалылар. Горнайга Кырсада фестиваль түхмәктәрін түмікті. Сақасырыгар ойыр бағар әлбәбітінен Иксалла бүгі майгы режимін білдерділер. Буманлык исқоғын ақияқы Айсы Николаев Илибаттабытын бүгін нәхеліне құттала соу болтын қатшыр Государственный комитет бірістедәтілі Дмитрий Лепчиков социальный сетібінден бұға фиркемегер етінерді. Онтон Иксалла бүгі майгы қамығыеті тұруыра сұрудағын толар батақ әппетті әксерейдерге 10-тіңчаттан 30-тіңча солқобайға дері ұстарап олық тоқтара. Етінде сығыннақ регионнағы соқуын бір әйгін правительствалы көрділер, маннық административны әппетіне дойды сұрық регионларғар әмекелдерін тұралылар. Қолы бұра Краснодарска Крайга, онна Псковская областка инне 2-тіңча 3 сылттан өлелер, онтон сағасыргар олықтамыд соқуын барылын правительство челеттері өйетілер, салғы үлтімен очыратта сесетігір көріқтірі. Аспыт сұққаға республика үрдінен әбейті 15 кеғі коронавирус тата, ол егер жокускайға бейхін сәтті алданға әтті кеғірейді. Мән ханаласқа мирінәйге нерінгерейге 5-ті түген тағысты, әбәң бұтантайға 4 бүлігі 3 кеғірігі қаптырды. Әмек әңгі сұнтарға ұс алданға чорапчыға 2-лі кеғі сұтылынна, онна үйе бүлігі 1 кеғі аналия бігергенне. Сұққа егер республика лабораториялары түрінчә 105 аналия түнчеділер, сағасергер 113 түрінчә 315 кеғі вакцина бастығы әмін ұлла, онтон 2 түймағын, 116 түрінчә 524 кеғі асты. Республикаға кәлбіт вакцина тоғынчә бірігіне бәрілінді. Бүгінгі Сухал штаб мұнияғар Элдархан Манчара ойнеларғар сүрін болғымтаны ұрда, бастатан тұран коронавирус ұлыстарға тарғаныты түхедағана ары намтабыты неген атын серттен үрі келдіғана статистика тұта олар еген сөбін үйді. Онтон ойне ұтылар ғорны ұлығығар білгіндіғаны балығыне ұстық, оны ағын бүгінілі олыс бұтанын әтті. Өскөтін қалбыт кәмген нәхеліне вакцинаны көқті-өқтік ұлбатағына қылавынай санитарнай біраз әтетінен ойне форматы олар еген тұғылығыты. Нерінгірі орионығыр тұтылы тұрар аэропорт толыру күйінен сәтінне иттен сағалан үлеліға, өрімен қамытын бүгін Елдархан нерінгіріге арабошы сүрді көртбелісті. Онына тұту бол жоғын кәспәкке сәтіннеттен көтір алылар штатынан режимінергер кейрен үлелілерін сетерге жағыл берді. Білген аэропортқа тұту үлеті 30 ағыз бірігіне толан тұрар, оны сәрге қарбық жеттін көхірі барыла сөпті ақтағымға баран ерін білетеді. Бүйнен әсеребіріні борға бастығы түхімеққа тақсыбыт итағыстері республика түттен үпкөрінлер туараппыттара. Онтон нерінгіріге бейдігер квартал үрінден саңа комплекс тұтылан сағалабытын білгендерділер. Манна Хүрбалта саңа же оғуяна кәмбертеске объекттер үләғі керектері. Бұманы Колмар компания үйлер сағалыр. Учуталары итәтшілері бәлімнен тағарар оны сәрге ұрыбосы иделерге әме ұғыр білутағы профессионалны педагогическай колледж өрінен бағалақтарттан документу тұтуыны сағылата. Қамығы атыржағыын 15 күнігер дері үләліға, ол күрдің бұйыл колледжға 90 класс кәнне 5, 10-11 класс кәнне 7 дәға ұғы жоқтыра. Оны сәрге өйрақ күхітін күхіл сүйірдаға филиалығар күлгіз бол жоқтақ өйрақ әме бар, күрджағыз өйрақ күхітігер күн бүгін республика барыл ұғыттан ағыз сүстен тақса үтчат ағыз қайысқаннан күніскіге етеніне кәтақтан өренер. Пандемияның тәбәстән оғылар документтерін электронны тұтауыд, әге электронны почтының үті қатынса бияқы документі, әбетер образовательны порталының Рысаха Республикадың кенінің edu.yekutia.ru денінің әбетер почтының әме тұтауыд құсырығының үті қатына. Өйерінергі условия барыта бар, манна апшыжытия лақпыт, үсетәстәқ, 200 биоған местіләқ, олтағынын ұсталы ой үлелер. 90 класс кәнне бияқы үс сұлуыны оны өйерінелер, 2 идаға мастер по обслуживанию автомобилі, оны электромонтажник кен идаға 2 ғыл оны өрінелді.
Онтон уган бир кенне үйренекер бит оғылар, икки сыл уганы үйренелдер. Быйыл дойдүрдінен келебі бұғарар итенне бұрдық ағастыр тәлітелерге бастығыдын үбінен өйбіл көрілінне. Бұ салағы түбі көрер республика бекердіреме субсидияны лықтыра, көмі қарсы сүймердәген бұғытынан бәрілден тұйық ағастыр министерсі тәсайапқаны қомайын түміктәді. Бұрдық ағастыршыларға көмі бәрәдеген туынан Екатерина Мосова. Бурдук сексиилден тиесте өркөтөгөлден килеп саарчы буар күнө чааа үмүт бекердер калыптарга каюе кутан кекелечи урталаптыр. Куяз сатыгылан Сардана Партнягина кулинарный сыгар үрөн кара килеби сөрүн түстөгөнө түн оройгар бири астыңдар. Мүрү жогус терилтете кыанылан бурдугас эгелгете талбутам. Быхатарген аан көрдөккө сылга аумон тоннага тиер. Төрү таспытын сахалеп пескетин уанна сымнагас булычканы састак өттө сурахар торду пирожнайы огаймак миниге кетер. Итилери элдох углеводтаанан бурдугас кейни уатар дыгдатар 13 ваттан тиести үлүннаны төттүрү түйөрөн баран кат-кат көтөгөндөрүн окко угалдар. Кара бурдугунан бир ваттан ака бурулуп беске моробут. Мен жайлаалар. Килеп бетер декоратив дорогалыбыт, онда бирин кара бурдук болуп Сыякка күннете уанча кие астыр, Алтайтан алтар бут бурдуктары бүтүөрдери Нюрингриттен тиеттери оксоктактар. Аны уот төлөбүрүн аксы тигинен келияга ыйга түрдөн тыгынча онуна баранар. Ууну уантан такса тыгынчага бастаралдар. Быатын ночоту түрдөккө бир-бир көстөнүхер. Он на то, а на пекарню тут тарел материалы были такие бите, а на разрешение тут лакпна тут ухтахтер. Манеха кирибу бухарар уанна бурдук ага астыртелителер быйыл ан бастыгытын үбүнөн өбүлгө тиксиахтерем. Он үлдерерге тыгаайсотун министерствата икки түхүмөктөн документ комуян бүгүнгүнөн түмүктөдөм. Сахасыргер кедейбі астыртелітелерге 11 аңар мәліуен ананығам субсидия бұрдуға атылығы кедейбі астағын ношоғатын толуерге етенне продукцияны батырарға тұттылуқтақ. Кеме 1 тонна бұрдуға асқа 2 аңар тұғынша дейін ағылан, 10 тон сумаланан суаттанан тақсар. Опсайы 15 аяқы бедді. Министерсті әтті күннен документы ұлғаты бірбекілі амаран сығылшыне баттағар. Основным критерием цены идет алтые цены идет яхтатар хлебка. Онон субсидияга тиксибиттер сылаңарын устата сыналарын бир кем тутан халбаңнатыя суахтахтар үрдеттахтарына үптерин төнүннерелер. Онтон билген республикага сүйсет туан тәрілте сылга сүйбет ынча туанна кедиебе бухарар бурдугагы долбурдарга уурар. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Петр Аргунов, Усалдан, Чапускай. Сахасырын кылгас сайыныгар жон үйнәйі әгелгетін үйнерен бұян бастығын сомсор. Тататағы әдер натуралистер станциялары талақ себекке тұйылыр үйнәйіні көруге қарайыға сүбәма береттер әхіні иілән үгіс олықты бүкін сүргелін көтігілінді. Бүгін ұрду қара күталық мауынеғын қамағаты қатыға барды. Аскутар кемечуғы хабытын ағын сығынаты әмие ұдамыр. Терілті талақ мас арас көріңгін яблыняға вишняға тие семе тарттаран, қасемесіл бөбейден үйнер біт үнігестерін жон үйере көті ұлла. Уже хилгеттен ас передетілер ұнтын үйремін олақ. Дәләт чылан бістім. Жон олығы сайдан үшігейгі талағар. Гвишня, яблоня, тревонь, он хардюллер ебит. Керай Махманы Сергей Себекке тытыгар үмірісті. Тапты хайгы көрбіт көрінлерін хайдақ көрерге кені туы ғуратылағын туда иделяқ жон кепсен бұхаран істілер. Ивдекие ғорамна үйрю неген сайылығын Себеккелерігер қанылы теп тетерікке геран Себеккеге тік себет. Мен манна қолырым хадебіттара, сендерім хадебіттара, хайының нар Онда жана хаша билилер этеманна ол ген билин кинлер бәйлерин эмие күттергендерин хабарты хебекке.
Теплица айы өрі айны бұ чәр күйек өлгі мүйнуіне берерін туғығар коллектив күннете түбі күйе сылжар. Манитенге тергендерін кергетен саңардан үлігеттер баға саналарын олыққа келдерерге жұлығалар. Манна айар құттақ, ұғыс сатабылдағы үлігеттер сүрін күз болалар. Оны ол пациенткалақ, оттандақ, кеятығар барды. Сүйінде мүтірме отта мерек біткен неге. Пациенткалақ болып. Атып айын күйін орып бұт. Хотрутата посадкалау поламут ивакилер шейту пака костеликтер. Он на те аллара тетер булана улахан альпийская горка курдук тастырнан клумба. Ага, двух ярусна. И тебе тетер улахан калюхене урдут. Ага, на петуниялары тахаджалары ивакилер тете колюстары и те цинрария инде курдук тахаджа шейту клумба костер үшуге яркай ивакилер оларда хататывыт амарантыгин. Станция бионцыллах тарихагин итинен барабуд бүгін қастабюк тухалақтык сергехтик аста. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Татта. Етіні сәрге үгіз жантүргендік ситер салан ола бәтер көтері же күлін иттері үксән әр. Өәбіл ұлығын өдіген әлігін олықтауға Владимир Филиппов құз қас етітінен жарықтамыта 6 сылғар барды. Тие бүтін тәлге хақар бұллары ұтары көрсен, ұлжыт кәлбетін қағайыңы тұтатына білдерділер. Владимир Филиппов же көдірдірін етінен жарықтан бұта 6 сылғар барды. Бұй ұсқа ағыр қанылан бұйыл әбейі қағастары көғаттыры бұд. Үсір құнықта қат түрданча құсоғытын инкубатардан тағар бұд. Бастықы Мұнтын ағыз кәсігін бұлтын көне бейіменді бір құрымында құлы бұл аты ердіқті. Бұл құлы өкіпті жаналдасын бөлді дәртін бар. Мәні бейдіне деді хилді. Күнілер арасионлар хайынғы кемегері. Ағылықтарын бейін бұрығынан отынан ағылдар. Құлы өйті қастарын бұрығынлары. Бұрығын анылда болды қағылықтарын ағуан бұрығына от болар. Түргендік сетер көтердіртін өтсі хайлайын, цветной бройлер бұрудылақ құрыссалар, уанча индюк тұс-тұспа ұяға тұралар. Владимир Никитич көтердіргі мағағын ғағыра бейі бәді оту мәккелен, отырбалан, балықтан, ұйенлеріне бен бәртті ақай бітеміне қағыларынан ағатар. Өмей атақтырынан бұстан қағыларлар. Яғынларын көйін ұй баққа. Бейкілеті қағы шүйбе бес келі болым. Қолы шүйбе түйе келі лақ. Инжі өлір бүтін. Мен ете қайығын тәкте ұлатырлар еті. Ұяғынлығы жән. Оны қолығын бұл шүйіс келі әт үшіндік ғырттақтарын әтен ғырттақты шүйіс келі әт болар. Абырынсқа, кә? Жекірген тұғы қағайыздотынан жарықтанарға дейін анал оғыла, қарда, қоттоғы мастағы сырылан, үт күз кербеткіна күрвелен қағалан көтердір сайының манына көңіл көтші елдер. Василина Федотова, Юрий Стручков, Сақа телевидениеті, Өәе білі. Бұл үйірбе кетіттен сүрбе бәхес күнігердері жүкізкегі Сақа сырына әкәметтеске соқтарыттелер бір кәлім ресурсына кейінлері Актыбыз жонғанан онлайн марафонын ұрыр. Тәрәхін сүнінен Москваттан, Челябінскайттан, Владивостоктан ұңырылақ эксперттер кәлілер. Анал бұл ғақаға бүгін барыта бионтан тақсы республикалықтауға бұхасы бәхінен күтінна. Оны қайда коммерческая соғыттарылықты ғранға тіксеріттен сағылан, обшыства бәйіне салайығытығар тие көпсеттілер. Бұй нені бір кәлім ресурсына кейін үліғеттері ұлыстары кәриен, етені дистанционы форматынан активистер күтті көрсен, оларор түйілбәне нәйлігі қайдақ сайынлары қасөбігер көпсетті үйіпіттіра, онына келбіт әтігілері қомайын рағықтан келбіт эксперттер күтті жүлестілер. Егі салай ұлыстары кәрейбет, онына қаз бірде ұлысқа тиемет, бұғын екамерішкі тәрілті лидерлерін күтті көрсөм өтілелейбет. Сөзін сағыла дейін бейге бәйбет бұғын екамерішкі тәрілті лидердергар, ұтчаққа, волонтердарға, активной жонларға бұманның ұлыған эксперттері ұңрамын бейге кенлерге өретір болық бітті. Бүгін Россия онынан Сақа республикатын үтөлі ағарттығын, Сақа балетін приматын Клавдия Иванованы тек солғар атардылар. Кеніне Сақа жизеліден аттылыра, Елизавета Васильева салғыр. Мәне қаңалы сұлығыттан түрітті ақ Клавдия Иванова Новосибирск айдағы хореографическай училищаға үйерінен Сақа балетін маңнайғы қарыңатшылардан бір дәстірі болбуда.
Отут Сылустата театр үрдік сынатыгар Чурымчуконер Гуянатын, Жизели, Сотворение мира Еватын, Улу Гюго Айбыт Эсмеральдатын, Байадыркы Никиетын, Золушканы Оныдатын, Чағылхай ролары Арибыт, Джонгу Сергеға тердебет үтіңілің. Клавдия Алексеевна театр репертуарын классической труруларгар ойнурын тағынан сахабиллер көстер балетмейстердерін бары кереті спектакеллергер сүрін оролу толырыра. Араз дойдунан регионларынан сылджан түрәбіт республикатын аттатыра, ақсаны білібет гастроларға таланын керетін көрдіріра. Клавдия Иванова кергенін таланақ спортсмены биллер бірағы, ал Квят Иванова кытта өйіхен өйдіхен кыс оны түретін жолло қолығы олырына асты. Минки стандах мене минати вензіє. Олна на кінятах. Ага. Мін була кі стандах мене хаяна нюргана дівензіє. То я така чором чука мене мінку лявити кі бем мене горолом нюргана дів. Кі стандах кі спит нюргана волда. Отон та тагара бірони білти. Лах. Чи не ти вин? Дохта віга інга харегати кі свідах пекнам банди ту пір кі стандах пет. Кі гім нюргана білігін лохан бете. Улахан диекерген маматта, улахан улахит. Кенен күлән бүтен баран преподаватель болбута. Кенчәрі чаты кәрәға сырдыққа сірдәбіде балетка ұғы бұта. Клава бүхеге. Олақ осколы неттен. Юқа ақтан олару, қол қос оғылара бұтырды. Қандағаны күгірсі баққа қаябаққа барты үшіге екітті жабып бұтты. Онда кейде сайдарын барты мен илі қарақпынан көрбітім. Театрға ұн кәлбек бір қожы звезда әті. Олығын ға чүй балерин әті. Нар көрер әтім. Олығын бұқ-обық работалі. Сырдық кейді. Олығын нар саны бұн. Мақтанабын. Саға сіргер балет искусствада сайдарын туғығар сүрағын бұрын ұран тұран сыраласып таланына кей Клавдия Иванова, жекергенгер театр коллектива өйләйінде ақтыры дерен құтырғандырын тердерлер. Елизавета Васильева, Илья Сырамятников, Саға телевидениеде Чугускай. Саға сіргер кейіне сайдетігір олық болуым ден әрәлләх мән қаңысылуын майетігір олар ұраты көрілі ақталанына қадар үтчет Александр Шадырын бұ сатұртағыта анығы олық үддебілігер әппеттер абарудуыненнан қатшынан кейіне сұтығар саңа сүйренігілерге өлелерге бәлем. Әдер әртшімне құраты көрілі ақ саңаттан саңа ұлсан тобула нехер үтчат Александр илейтігер камераны тұтан үлілі әбіте бұданната. Бұннене бәйті қартысқаға түхәрінен арас тірәхінері ұлан үлілі Онтон кейіне стутуғар уапсайы 5 бірек операторскай группаға үлілі әң, көрі нестен үйренен 400 бірекер режиссер Афанасий Андреев тұрорутығар, таптал энергетиката ден кейіне стутуғар кинооператор бұғытынан қолының көрін үлілі сылдар. Бірден ұлыған камералары қаллаңы көтідер саңа барудуваныны Александр ұлынан білігін технически өттін үйреті сылдар. Бұл сақан кейінеті қайдағы ден мен не стандартный қадыда ұлыпым бағым, онына ол қадыда наға сложный технический ғешенені көтділік. Олен қанны кәйтіндік технический ғешенеға хемен бұманық тоқтан надылық, техника нады, ол оның кейі білі. Именно ол, именно ол кадыға ұлаққаде. Кейіне ға боланы, наға сложный кадыда ба болалық, олегені кейі ғаяны көйін ұлбат, оның сложный кадыда олегені хемен бұнық абығудуыне хемен нады болан қалық. Нады хемен любом случай, олегені бұл саға хейгі кейіне хайдағыға, оны саға кейінеті хайдағыға ден, оны нестандартный кадыда ба болалығын егенде, оны Өлінті бұл оны сұллақ соғықта ақты қылды. Олығы күтірі тәңе қардығылан саңа сүйренлері келдерер сұллақ Александр, ұлыған кейінелер ұстуларғар үлілігер бағасана алақ. Саға фильмін күтті мен үлілі әпін бағам. Енікі бе, оныттан ғасиске ғынаққа таққамын ғасияға бұл үлілі әпін бағам. Есілі ұмықты кілі болады, конечно, ұмықты күтті мен үлілі Әдер әртімне әхеннекеге бағасана алақ кей сұйылын сұрғын сетігер. Кейіне стутуғар саңа көріңі, саңа сүйрәні келдері еден Александрға әрәнәбет. Гүлнара Мосова, Сақтылы Бидінеті, Мәңгі қаңлас.
Элюхмагалитлар олонкагын якутия хурбеттюет ваннан сага кадрэйднера кампания каналларгар бэхфиринен кадрэхтера. Бесин хурбал такунигар ига харлютен сиретома ун бирчастан икенгарчаста такостюга. Антон кие тачастан улакан жонга чаттарга ванна оглорга олонкагтар курхтера сагалане. Салгите бесин хурбетте кунигар сарседа ванчастан кие бирчаска жире костюга. Манчарон юларын көрсе, горный лугар олуньо иттен кырсада себекки фестивалы ытылдар. Бүгіннерге фестиваль бир түхімағар тәлітелерінен көгір дүй тупсару летін түмігін тағардылар. Улускинин бержигесте хотуттан тахсор баанеттара терелтелере көгордуу тупсарыны күрагар саяпкаларын бербиттер. Бу күннерге жүйлүр хамыгыя көрөр сыналыгы түбүгөр сылжар. Бу күрахпетигер эки номинациянан көрөбүт окурдук лучшее оформление территории, эки номинация вот лучший светниктен. Бу манна холовра самый ханалыр критерий дарбатнам болар дизайнна. Улус бир бедөң терилтеде ойуру харыстыр хайстыба коллективе Кирилл Михайлович Текьянов атынан лесничий скверын бер табыгастах сирге катыңнар быстаргар оңорбута кахыстасыла. Сыллата тупсаран көрен истен холобур болар үтөүлене терьеллер. Министерство бит эмблематын хайалден идея киремет бу турду бут. Барта окко маскасыгандан холомудатан ари натуральны өттүн токтыя даты бит. Кытытнан кейхэн өттөрүчө ба подсветка көстөрү оттах болар кына токуйду дебит. Байыл манчарон юларын көрсөр бердигестах нэхэлэгэ кахангы тагарда тубуста киеркейде. Оноха уапсай көстүйгэ биртен бир тупсагай, карагы юэрдер себекке гэлгэтэнэн семэммет тэрилтэлэр тергэннэрэ жохын кылаты ураллар. Адлена Тастырова, Роман Дмитриев, Горнай, бердигестах. Бүгінгі сонымыт этеннік салғы коллегам Чокур Габрилев геополитика туғынан сэмсэбереге ұрытарын көрін. Көрсі қадері. Өте күн болуқты. Аспы түрбілдерге Арменияға парламент бұйбары болан аста, манна бұйбарға Пашинян партията бағайыр көйіні кетісті. Кені халайыр гражданскай договор ден партията бүйгін төт бірген керінген өббіт. Онтон урукку президентнера Роберт Качарян салайыр бұлога, Армения бұлога денебіт, хүрбіби бірғаннақ Серго Саркисян әме урукку президент бес бірғантан әлбағылы. Онтон үсі урбанеттар партиялар ден бары біт, просветающая Армения кіне төт бірғаны кайын аспак ұлбаққа парламенге кайын келбеті. Демана эксперттер соғы көрістілер, бұқа Пашинян қоттору дейхана бұттар бұғыла, қолыбыра бұл рүңгі тек араба қайретін кәнеттен Азербайжан тоғын ұсылдарға бұд жаппы цирин отын төттірі ұлбыта. Олихин әйе сөбілі хейтін баттабы цирин отын төттірі бет бет келдер кенді бұруйдуылар. Аны бұл жағықта ғырға Россия онына Турция халаттарын келдер бет Пашиняны армянер отчетауы үкі барақ бұттара. Улыстаға дақсы бұттара, улыған білечийескей кризис аңына бұта. Оларын Пашинян олыс сөпкі астапқа бар бұт, онына парламенің қат бұйбар оңыттыр бұт болан тағысты. Никола Пашинян бұ үккістен парламеністі, онына көйіне кетісті. Мен рұт кенне улысаттан кел бет талай ақчы дейін аттабытым өрібілісуе түмігер. Чақсыда донлық кенне тұйыншы 900-715 сылақы түрі әбіт әбіт ұрыналыз, иделяқ. Онына тұйыншы 900-912 тұйыншы ағы сылдарға арас қағыттарға корреспондентінен қыламныр дәктіранынла үлі әбіт. Икі тұйыншы әттіғылақ қотчыдағыға еті качарияннақ саркесяны астапқа ұтыққа дейін бәті импишмен ден блоктары біті оларын отчыдағыға кене олық аяқ бірген ұлбіті. Икі тұйыншы 12 ғылақтан жоқ ұтаттыр, жон әрге кенінен қорупсияны муғалығым дейі бітін ең өйір болықтақ. Икі тұйыншы 16 ғылаққа саркесяны ұтары ұлыған митингтері біті, ол түмігер білерге күрдіқ ұлысы көмөтінен бұласқа кел біті. Кәләт бағаны тәйетін әрбіт астапқа бар біті, әнегінен хокон бұғыдынан, икі тұйыншы 16 ғылақ сынетігер, әме қат бұйбар бол бұты, отчылырауы мой шақ тен кені партияты әтті онтан тақса бұрыған ұл бұты. Жокутатты ғылден Пашинян евразийскі хөйіскі келері ұтары рәбет, оның арға декі көрі рәбет болдағына, бұласқа кәлем баран жа прагматик болды. Натаға келбәп біт, Россиялың білгі ола бүттен білген кене ондық политикалақ. Оның түміктен әттіққа түхеді сіреге Никола Пашинян кайттардар, әрменнер ұрыққы президентлерін Саркисяны онына Качарияны сөбілі әбәттерін көрдіділер. Урут қоран ебеттер дейін ханыр болықтақтыр. Аны икіс күрдік бұ Качарияннақ бұл аскәл дақтырына сірей партията көйіқті ата, оны жон әрге білден тұрар әрейттен жаққанар болдыға. Бұ ұйылығы дойды бұтығар Арменияға болан аспы бұйбар туы көрдірірі.
Басатан туран билден турар бияннан тардахпытын нада, бу политический кризис, хата этенге астаден биеги өрехті ақпет. Анығызки береге көрсе қадері.